It is it praat fan de dei op De Harkema, oerlêst troch hûnestront. In probleem dêr't ek Jeannette Ophuis, eigener fan in bistesaak yn it doarp, tsjinoan rint. Ik wie mei myn dochterke even bûten, even op har fytske, even in lyts blokje om. It wie moai waar, dus wy kinne der wol even op út. Mar it mearendeel moast ik eigentlik sizze, tink derom, tink derom, want it lei oeral wol wat. En it wiene ek net lytse hopen, it wiene bêste hopen. Dus dan moatst der gewoan goed om tinke wêr'tst rinst. En sels by de speeltún, oeral lei it. Ek oare bewenners wurde net bliid fan de hûne-ûntlêsting. No, dy meie faker opromme wurde. Is it sa erch dan? No, soms wol, ja. Komme jo it faakst tsjin op strjitte? No, regelmatig ûnder de fuotten, dus. No ja, dy minsken dy't derom seure, dy sille der ek wol net foar niks om seure, tink ik. Nee. Dus dan sil der wol in probleem wêze. It heart wol sa natuerlik om it sels op te rûmjen. Tuurlijk, it is wol smoarch. Skep mei, pûdsje mei en dan gewoan opruimen. En net allinnich op strjitte soarget it foar oerlêst. Ek de skylpodde-opfang yn it doarp wurdt dermei konfrontearre. Der wurde toch regelmatig gewoan pûdsjes mei hondestront oer it hek goaid. Nou, dan tink ik by mysels, ja, hoe betinkst it? Want der wiene ek noch fan dy felgriene kleurkes, dus ja, dy skylpodden tinke dat it iten is. Dus ja, minsken rûmje it op, nim it mei nei hûs, goai it gewoan yn de kliko en dan is it ek klear. Al de poep dy't lizzen bliuwt is neffens Ophuis net allinnich hiel ferfelend, it kin ek gefaarlik wêze. Risiko op syktes is der ek, hè? Foar de hûnen sels, mar ek foar de minsken. Dus ja. Dat it poep dêr leit? Ja, seker. As poep dêr lizzen bliuwt, ik bedoel, der sit wjirms yn, der sit parasiten yn. As ien fan de bern it oanrekket en sy dogge even sa, wurde se siik. De giardia, by minsken dy kenne it allegear, is gewoan in hiele bekende ien. Dat is gewoan hiel gefaarlik, ek foar de mins. Rûmje it asjebleaft op. Hiel Harkema, dat moat natuerlik wol in moai foarbyld wêze. Meitsje it skjin, rûmje it netsjes op en dat jildt foar it swerffeil krekt sa.